Madoda, ndiyanibulisa man nonke man. Ndithi kubo bonke abapasileyo man, ndiyabavuyela, ndivuyisana nabo. Baqhubeke bayofunda kwezi ndawo kufunda abantu abapasileyo. Mamelanga bafethu nanto endiyicingayo ingqondo bafuna ndiyithethe kulo nyaka bathi bendiyicinga nje. Mamelani bafethu, ndiyanicela man please, ndicela xa upase ngo-D okanye upase ngo-H, ndicela singabaqhathi abazali. Umntu uyazaba akanaye ophi, athathe imali kumamakhe athi uyofuna isikolo eMonti, uyofuna isikolo eUsu, uyofuna isikolo eTonton. Kwezi ndawo zifuna uhamba neetshomi zakho ukuba zona zipasile ngo-B. Ndicela bafethu man, sihlise ipride. Ndiyanicela bafethu man, xa thoba ipride. Xa ungamfumananga o-B, ndicela ungawesti imali uyofuna isikolo, uzazi uba ungu-H. Xa ungu-H vuma uthi ndingu-H, ndicela uncedo. Xa ungu-D, yes vuma ndingu-D, ndicela uncedo. Nam ndake ndapasa ngo-D, zange ndiphaphazele ndihambe, ndavuma ndathi ndingu-D, bendicela uncedo. Yamadoda, ndiyanicela yamadoda, inzima yapha ekuvumeni. Yabona xa itshomi yakho ifumana distinction, kulaa fumana distinction kuyo wena ungu-2. Yabona, ndiyanicela bafethu man please man, ndicela ungathathi imali kamamakho uhambe ngayo uyofuna isikolo. Uyofuna isikolo kodwa uyazazi uba awumithanga i-requirements. I-requirements number 1, fumana uphi ndoda. Yabona, ndiyacela man please bafethu man, singawesti imali yabazali bethu man please bafethu man. Masithobeni la pride yethu, thoba ipride yakho, thoba ipride bawo. Vume uthi mna nditshonile ndifumene u-H impondo zerabhi, ndafumana u-D. Siyacela bafethu man, ndicela bafethu man, ninyamezele man kongapasanga, unyamezele, ixesha lakho liyeza. So ungade futhi mamelani futhi nina ama-2000 niyageza, nina ama-2000 ama-2000 niyageza nina. Xa utshonile suthi usixhome man, uzibulele ngenxa ye-results. No man, into efuneka ayi-1, wena qha wena mbophinda iklasi le uyitshonileyo. Okay, ogqibela bafethu nantsi ke into. Ndiyacela bafethu man, ndiyanicela please bafethu, ndiyanicela man. Ndicela ningahambi niye kwezi zikolo zikude, yabo. Umzalo nansi ingqungqusha, TVET College nansi ingqungqusha. Umntu usuka apha ahamba aye le eMonti, xa efika eMonti afunde kwezikolo zabafana, abhatale imali ezinkulu phaa. Hayi, ufunda phi? Ndifunda East London kwikholeji ethile. Into ayifunayo ufuna nje ukufunda kude, ubhatale izimali ezinkulu kwezi colleges phaya, kanti ikholeji ayikho semthethweni. Ushiya nanti ingqungqusha kufitshane. So siyacela bafethu please man, cela sisebenzisaneni nabazali bethu, sisebenzisaneni bafethu please. Suyenza impilo yakho wena ube impilo yabelungu, uzazi uba kunjani kowena. Amadoda kodwa ahle ama-2000, hayi. ama-2000 ndanicela bafethu man, cela u-understand imeko yakho wena ngegama lenkosi. Ndanithandaza manje, yeses Jesus.